Molo Nonathi mfazi. Molo wethu Asakhe. Wo awusandiqhubi naxa usiya emlanjeni mfazindini. Hayi kaloku ntombi bendingakwazi ubukhona mna. Ye mfazindini utheni na ngoku? Wanemehlo elibomvu kwenzekani? Iya kubetha nale ndoda yakho ifikileyo? Hayi hayi soze andibethe kaloku umbhuti Mvuzo mna endithanda kangaka. Ndandivile uba iyakubetha. Nonathi animameli. Kunini kwathiwa hlukanani namadoda anihlukumezayo? Mamela Asakhe andibethwanga mna ndingqubekile. Kuthini ukungqubeka imehlo lide libe nje Nonathi? Sukundiqhatha mfazi ndini aniphulaphuli xa nixelelwa ngabafazi ngabayeni abanihlukumezayo. No. Kwenzeka ntoni apha? Kutheni nje ingathi nihlangene ngeengxaki zomzi wam? Yima yintoni edala uba uthethe nalo mfazi? Hayi. Ngeengxaki zakwam. Ithetha ukuthini loo nto ngam? Hayi bhuti Mvuzo azindithendi kwangengxaki Wena uphuma endlini ungathi uye emlanjeni uyokha amanzi. Kanti uyazazi uba wena ufuna Bhuti, apha kule musa lali ndibe ukuhlukumeza intlekisa. umfazi. Uthethe ngeengxaki Soze ndithethe zakwam. ngawe ndoda yam ndikuthanda kangaka anothetha ngeengxaki zasemzini wam mna. Uyageza wena. Bhuti, musa Uyageza wena, ukuhlukumeza musa undiqhela umfazi. kakubi wena. Hayi, Umfazi bhuti, Mvuzo, akaphathwa soze. luhlobo. Musa undidelela. Khandiyenze loo nto bhuti soze ndithethe iindaba zakwam nelalini mna. Yemadoda. Umfazi akaphathwa luhlobo bhuti, Utheni usumphatha ngolu undiqhela hlobo kakubi? umfazi. Hayi bhuti Mvuzo uxolo. Utheni undidedela nje? Ndakulimaza wena. Andikoyiki mna ndakuqhekeza. Ndakulimaza wena. Ubona ndithetha phakathi kwabantu uyandibetha. Apha endlini. Alana, Ubona ndithetha phakathi kwabantu uyandibetha endlini. Masibethe.